marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga tibuhian di darohaku Jehovah ninna ibanado, haholongon saliling-liling na hubain makaholongi ho, di baini hutaiti ho marihite-hite dengan bahasa haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, amanami na di banua gijang. Mauliate marohanami tuho, ala di leon ho anak munasasadai tuhami. Jala di palua ho hami sian gonggoman ni sibulis. Hupangido hami tuho, sairamoti hami di bagasan hatam, asa margogo hami jupang masa hasusaan dohot agugutan. Sesesa madosa nami dong pangalision nami di hatam na badiay. Sa pargogoy marohan nami marhite-hite todim. Jala pamasok hami tuhang uluas sogot. Asa pujion nami hodisi rodi saling nililing na. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredeita sia buku ede nomor 570 ayat 1 doho ayat 2. Tatangihon ma patik ni debata natar surat di Roma bidu 10 tolu ayat 8. Unang marutang hamu manang tuise dukon ni ruhut masih haholongan. Aina makaholongi donganna ido manggohi patiki. Imasahatna atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata saya pargugoi mahami mangulahon na ubar tu patikmi. Amin. Maredehita sia buku ede nomor 683 ayat 1 sahat ro di ayat 2 hita jongjong.
tato poti madosatta tu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata na badia jalan na bonar. Para si roha jala partaluk ni roha jalan na basar doho. Saya marpangulahi marohami dahami. Di baheni saya sesa masude dosa nami. Dan adong nahu pangasahon hami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anakmu do nahu pasangon hami tujulum. Di baheni pasonang jala apuli mahami. Akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasisaan ni dosatta. Musat pihak kadolok jalahu mutal akarobian. Alayang go parasi ni rohaku nasotu pamusa siakko. Jala padan ni hadameyoku nasotu pahumordit. Ninna jahoba siasiho. Hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Maredehita sia bukwede nomor 440 sada ayat sada doa ayat 2. Tatangihon mahata ni debata turpuk epistal di minggu tasadarion natar surat di Yeremia bidutolu mamuka sana ayat 14 sahat rodi ayat 10 lalu. Yeremia bidutolu mamuka sana ayat 14 sahat rodi ayat 10 lalu. Tajahama marsikat soring. Saya mulak mahamu ale akka anak na marbaliki inna jahoba. Ayaw do harajaw munahian jala alapokku dohamu. Sahalak siyan sada huta jala dua halak siya sada marga. Jala togihonon kudo hamu tusiyon. Dungi masama ia dung torop jala mabue hamu ditanoi dia karisogut ninna jahoba dang bedohonon ni halak poti parbadanan ni jahoba adang betubu di rohani manang ise manang pengoitingotonna jala dang beluluanna manang bahenonna na asing.
rapi tadea sapulalu dia ka ari i lau manipat sudah tupino parni Israel jalarap Roma nasian anona utara tutano na ditupukon ni opuna mambahin tiatianana ido sahatna mertua doakan atu mangihon hatani debata jalan opiopsa amin. Maredehita sia buku ede nomor 437 ayat sada saharo di ayat 2 di ayat 2 hita jongjong. Taha tidakon maha porsiautai songon nahina tidakon di dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogona suhatu dosan na tumo palangit dotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman ani tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sianton di parbadia andorang suhabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsulang na tuat tubanotoru dung ditanom na mula mangolu di hari patoluhon na manai tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani di sima ibana pai mamula sogut tu tanoon mangun halat namul do namate au porsia ditod di parbadia jaladong sada huria nabadia huria atau panihala Kristen akan nabadia do diasesani dosa do diatai namandok mula mangulu do sogut daging ni halak nong mate do dia ngoluan na surasuda amin. Kor ina Kamis.
Kor Parupuan Hosana.
tabegema titing. Titing HKBP Depok 2, Resort Depok 2, Minggu tanggal 14 September 2025. Bagian naparjulu titing meragap. Sada nama dohoti ulaun pakobasion huria. Nama dohoti akka kegiatan doho pakobasion di huria nasa mingguon. Toropna a kebaktian minggu godangna 150 nepala. B. Pertangyangan godangna 2.220 hala. C. Sermon kategorial godangna 10 hala. 2. Parjamita. Namar jamita di huriata di minggu pagi pukul sia wib Padita Nasser A. Silalahi STH MM Sian Distrik de Boskap. Tolu PHD manang sermon bulanan kategorial. A. Sermon ama di Patupa Jumat tanggal 10 September 2025 masuk pukul 20 WIB maringanan di Gedung Paulus. B. Sermon Paropuan Deborah Sabtu tanggal 20 September 2025 masuk pukul 10 WIB maringana di Gedung Samuel. 4. Pida inganan pangulaun Padita Resort. A. Hobartu surat keputusan manang SK Eporus HKBP nomor 805 garing Pandita garing SK garing 08 garing 2025 Padita HKBP Resort Depok 2, Padita Dr. Andus Masrul Sitorus MDip, Pida inganan pangulaun Gabe Padita HKBP Resort Ujung Menteng, Distrik Walu DKI Jakarta. B. Hobartu surat keputusan manang SK Eporus HKBP nomor 800 garing Padita garing SK garing 08 garing 2025 Padita Sondang Maria Simajuntak STH MPD, Padita HKBP Resort Semper Distrik Walu DKI Jakarta, Gabe Padita HKBP Resort Depok 2. C. Hobartu arahat dohot penjadwalan sementara napinatupani praeses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, dohot Distrik 20 Lalu de Boskap, bisa sambut di HKBP Resort Depok 2 di Patupa Madi Minggu tanggal 10 November 2025. 5. Kebaktian Kebangunan Iman Forum Konferensi Perempuan Manang FKP Hatopan HKBP. Di hari Senin tanggal 15 September 2025 pukul 8 sahatu siawib maringana di Sopomar Pikir, di Patupa Kebaktian Kebangunan Iman dan Seminar Paropuan HKBP. Domutusi HKBP Depok 2 mengutus 5 halak paropuan ni huria laho mengikuti ulauni. Onom Kebaktian Padang Lansia Distrik. Di hari Rabu tanggal 10 September 2025, Seksi Lansia HKBP Depok 2 madohoti Kebaktian Padang na pinatupa Persekutuan Lansia Distrik 20 Walu de Boskap maringana di Wila Datika Cibubur. 7. Ibadah Remaja Naposo. Ibadah Minggu Remaja pukul 10 WIB Gabe ibadah remaja pemuda manang ibadah variatif full band pinangidohon tu akka remaja dohok naposo bulung asa bergabung tu kebaktiani
Akanatoras dohot akasitua parmahani asa disosoi ma aka ruas remaja dohot naposo bulung di sektor nabe. Walu Expo UMKM PPD 20 lalu de Boskap. HKBP Distrik 20 lalu de Boskap marhite Persekutuan Perempuan Distrik Manang PPD dohot panitia tahun transformasi HKBP Distrik 20 lalu de Boskap patupahon Expo UMKM IMA hari tanggal Kamis tanggal 25 September 2025 tempat Graha Ronatama Depok waktu pukul 8.10 WIB. Domutusi HKBP Depok 2 turut berpartisipasi A. Mengikuti UMKM 10 sada peserta. B. Mengikuti lomba tumba dewasa sada grup. Mengikuti passion show anak-anak 2 orang. D. Mengikuti lomba mewarnai SKM 4 orang. E. Lomba TikTok 6 peserta. Sia surat penugasan Eporus HKBP. Ianakon nihuriata ima calon pendeta Mikael Situmorang SSI Teol nunga majalo surat penugasan latihan persiapan pelayanan Manang LPP sian pimpinan HKBP. Ima melayani songo calon padita di HKBP Pananggahan Resort Barus Distrik Tolu Pulutolu Persiapan Barus Raya. Tatangyakon ma asa dipatau tuhata laho mangulahon ulaoni. 10 bunga altar. Bunga altar mingguon ima persembahan sian keluarga M. Silaban Inang DL Boru Sinaga. Ruas sektor 2 Betania, Mauliate ma di Pasahat Huria Tunasida. 10 sada penyuluhan kesehatan. Huria marhite seksi kesehatan naing patupahon pemeriksaan gula darah sewaktu di hari Minggu tanggal 21 September 2025. Dung sidung parmingguan manogot pukul siawib di ruang kesehatan. 12 seksi musik. Seksi musik mengadakan perekrutan pemain organ. Bagi yang berminat silahkan mendaftar ke seksi musik. 10 tolu persembahan per sektor. Dung sidung parmingguan pukul sia wib manogoton, taparade ma kita laho mendukung kegiatan dalam rangka pesta gotilon ima persembahan sektor 10 sada Jeriko. Domutusi dung sidung ibadah pukul sia wib dan pola B jolo marsi jalangan hita di pitu. 10 pertangyangan sektor. Pertangyangan sektor ima di sektor sada Moria nama jabui keluarga M. Manik Inang Situa Boru Nenggolan. Sektor 2 Betania dibagas ni keluarga Situa M. Sihombing Inang Boru Sinaga. Sektor 4 Sinai nama jabui ruas sektor 4 Sinai. Sektor 5 Kana dibagas ni keluarga JF Simajunta Inang Boru Panjaitan. Sektor 6 Betsaida dibagas ni keluarga Situa YPN Pardede Inang Boru Sitorus. Sektor 7 Karmel nama jabui keluarga TR Pakpahan Inang Boru Butar-Butar. Sektor 8 Hermon dibagas ni keluarga A. Sihombing Inang Boru Silitonga. Sektor Sia Bethlehem nama jabui keluarga RST Situmorang Boru Hutapea. Sektor 10 Nazaret dibagas ni keluarga HTP Sianipar Inang Boru Hutahayan. Sektor 10 sada Jeriko dibagas ni keluarga HTG Tampu Bolon Inang Boru Siahaan. Sektor 12 Mahanaim nama jabui keluarga Nyonya Situa Butar-Butar EM Boru Napitupulu. Alamat dohot jam masuk pertangyangan di sektor Boima di Ida di warta PDF manang acara natinongos ni Situa sektor
di ganup sektor nabe. Bagian na parpudi titing parhepengon. Saldo ni huria di bagasan mingguon tanggal 10 September 2025 tuhuria godangna 34 juta 333.214 rupiah. Tu pusat godangna 3 juta 210.830 rupiah. Diakoni sosial godangna 45 juta 170.110 rupiah. Tu pembangunan godangna 5 juta 870.000 rupiah. Transitoria godangna 8 juta 490.000 rupiah. Saya di pasu-pasu tuhatama akapeliani nang ulaud di huriaon bain sangap di goarna jalalas niroha di hita ruasna. Akatiting naso jinahahon boima tajaha di warta naung sahat tu hitabe. Songonima sahat nititing di huriata di bagasan na samingguan. Kor ama.
Maredehita sian buku ede nomor 670 sada, puhut papungupirian sada A do sada B. Oh
Ameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti aka ate-ate muna dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Urian itu hata namar pungu di bagasan minggu sadarion. Hata ni debata si pausor-usoro niro hata tersurat di Evangelium ni si Lukas bidu 15 mamukamai sian ayat 10 sada sahat rodi ayat 32 songonon mahatana di dok lisi jalanina mamuse adong madua anak ni nasahalak gabe di dok siang giani mamadok amanah amang lehon tuau sinamot manang sadia tohapi jala disagihon ma tuna sida panamotani dak pola piga dan nari di papungu siang gianima saluhutna dungi laho ma tuluat nadao disima di paswasaehon sinamotna paulului hisapna dung di pasuda saluhutnai masama haleon potir di nasaluati. Jadi dohot maibana mamukar rapar, jadi lao maibana mahiyadu tusada halak pangisi niluati. Gabe disuruh maibana tuladangna marmahan akababina. Disakapi rohana do manggohi butuhana lakati idahan ni babii. Alai danga dong nama ngalekon tu ibana dungi di pasuang ma rohana tu bagasan nin nama torop ni halak digaji damang akan nalubian di iddahan anggo au mate ma turaparod dison hehe nama ulau manopot madapot ton damang dohonokku matu ibana alia mang namar dosa doau tu banua gijang nang dopako dak tama biau goaron anakmu bahen mau songon anak gajianmu sada jadi hehe maibana manopot amana alai daudo pe ibana nunga ditatap amana ibana jadi asima rohani marnida ibana hatop maditomu di haul jala di umma gabe ninna anaki mamaddo ibana amang namar dosa doau tu banua gijang nang dopakko dak tama biau guaron anakmu alai ninna amai mamadok naposona harubuan hamuma ulos nadumenggan salini hamuma ibana titin malekon hamu tu tanganna dohot sipatu tupatna jalabuan hamuma anak ni lobu na pinamokmoki potok kamu mai naing mangak kita marlas ni roha ai naung mate do anak kon gabe mangolu naung mago do ibana gabe jupang muse jadi mamuka marlas ni roha ma nasida alai di ladang do anggo anak nasi hahani jadi dinaroi bana du monok tu bagasi di begi ma edede dohot parhinaloan gabe di jauh masa halak naposo di pamanat ma manang dia nama sai jalanin naima mado ibana nungaro angkim jadi dipotong amang mudo anak ni lobu na pinamok moki alahi pas ibana mulak alai pangarimason ma ibana dang ulo bongot tu jabu gabe ruar ma amana mangapoi ibana alai ninna ma mangalusi amanai nasai leleng hupauloloi ho dang dung hulaosi patikmu dakya dilehoko habing sada tuau asa marlas ni roha au dohot akka dongaki hape di siro anak mi nama modut sinamot mi rap dohot boru-boru si babi jalang na jahat gabe di siat hodo di bana anak ni lobu na pinamok moki alai di dok matu ibana
Anaha totong doho rap doho tau. Jala di hodo sa sudena diawi. Alai patut do pamasaon las ni roka dohot paria yaon. Ai naung mate doang gimon gabe mangulu. Jala naung mago do ibana gabe cupang ima sahatna. Sada sian metode ni Tuhan Yesus laho mangajari natorop dipakai do parupamaan. Jala di bagasan bidu 10 limaon. Jupak kita do tulu parupamaan dipakai Tuhan Yesus laho mangajari natorop. Ahado sakap ni Tuhan Yesus memakai parupamaan mengajari natorop. Tentu disi sakap ni Yesus. Dia akan nama jako Tuhata Yesus jala maka porsi aibana. Umurama atusanna. Taringot tunan jarhon ni Tuhata Yesus Kristus. Alai anggo halak na sumajako Yesus. Na solo porsia di Tuhan Yesus. Dangat tusanay. Ay homidui sian bagasan rohana. Jala asaunang bolas dipakai naso majako Yesusi laho mempelesetkan dohot memanfaatkan pangajarion ni Tuhan Yesusi hobar tu pikiranna dohot tulomo ni rohana. Alani di bagasan turpuk tahun marupama do Tuhata Yesus Kristus manaringoti taringot tu holong ni rohani de bata di sude jol mana tino panah. Nak pejol mai mardosa, jala nak pejol mai manadal kode bata, manadik kode bata, siala pangela ela ni sibolis, ala yang kode bata. Dipai madoha mumulak ni akajol ma pardosa. Jala hirim dorohan ide bata di akajol ma pardosai ditadda hasalana, ditadda dosana, jala olo mulak muse romar soba tu de bata. Alanima idaot tama parsiajaran narga siat tonga-tonga ni turupuk tawa. Na parjolo ima na idaot tamar ite turupukon halak nama dao siat Tuhani. Mian mangihuton hagiot ni rohana. Dua anak ni sada ama. Siang giani mangido tu aman. Ama bagihon ma artami jalalehot wau nahobar tutohapu. Sakap ni anak siang giano di tonga-tonga ni ngoluna asa bebas merdeka. Dang besai tarihot tu aman. Jalamolo sakap nauli di bagasa pikiranna, dia mau mandiri. Dia mau supaya mengembangkan bagaimana yang dia miliki. Alai halak nama daus ya Tuhan, talpedoi tuhaur muson. Ketamakan. Jala ketamakan ido nama korhon rohani siang giani. Majalo tohap nai sianamana. Ayang gohot pe tohap nai dia manai dang nagabe moru tohap na. Alai dia tong rohana do biarlah saya menikmati apa yang menjadi bahagian dari saya. Di pangido rohana do nang nikmatan na mangolu marite ite kebebasan. Nang nikmatan na mangolu marite ite na pinarhagiot ni daging. Alanido pitor hatok do ibana mangido tu amanai dia to hapi ninna tu amana. Jalam ada budo akka jol masih songoni paololoi hisap-hisap ni daging. Molo taida munak kamanginang namasa di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu ni akka jol ma di partikianon. Na holang diri nasiat Tuhani. Saya jok do tubuh hataniot di bagasan ngolu na tolema. Margua holau tu joro ni debata. Lu janai ho amang markorama inna. Lu janai ho inang markorina. Ia nikmati manguluon.
Di botoho dunguluon, sahali dunguluon. Songon nani dok ni jolmai, nikmatilah hidup karena hidup hanya sekali. Ido nagabe dipakai simbolisi, laho mangela rohani jolma. Asa gabe madao jala holang sia Tuhani jala laos gabe paihut-ihut, isap-isap ni dagingna. Jala dak parduli di mana ngaha. Danga dong dihalak nama dao sia Tuhan panari hono dari sugut. Boro-boro manari hono dari sugut. Ari sadarion naeng pakeon bohado menikmati hari sadarion. Ido di rohani naholang sia Tuhani. Hari ini kalau boleh kita jadikan menjadi hari yang bersuka cita, hari yang penuh untuk menikmati hidup dan juga mengikuti selera daripada daging kita. Ido anggo na pinaragio ni jolma nama dao sia Tuhan tai. Dungi muse halak nama dao sia Tuhan. Gir-gir doi pahata-hata donganna, dohok manuhas-nuhasi donganna. Mengiburu di tonga-tonga ni nguluo. Molado kalak nasing songon na jupangan las niroka di ngoluna. Dohot molado jolma di tonga-tonga ni ngoluna tarumangat sian ibana. Mengiburu sikido rohani. Jala pahata-hataon nado ya iso binoto-boto isa dia haroroan ni artani nindado. Ima jolma nada usia Tuhan. Jalaulah ni bana do dia tong rohana na gabe sitong dalan ni pangomoanna. Api bana sadiri pe belum tentu sian naturut pangomoan nai. Alai ma jolma na di bagasan ngoluna nama dao sia Tuhani. Jalataida ma songo dia do ngolu ni alak nama dao sia Tuhan. Hasusa do ujungna. Danga dong gabe kenikmatan di si. Moloboi pe dinikmati halak nama dao sia Tuhan di tonga-tonga ni ngoluna. Sakidok mata doi. Berek kamu maka jolma na gabi paululu isap ni daging na nama makin narkobai. Duksi dung diocopi ibana narkobai. Mulak dong muse gabi susah pikiran. Salileng so masuki. Ikut do gabi manaon hasusan ibana. Ai gabe marngilutan madaging nga sude di pakilalan na hirana mate. Ima molo sakau colmai nama make narkobai. Hasusado ujung nilakan ni anak siang giano. Dung lau ibana tuluat na daw. Gabe di paswasa ekon sude nasa sinamot bagian nai. Pauloloy hisap-hisap ni daging na. Dohot laos, dohot tuaka paropuan si babi jalang ido di dongani. Sehingga dia di dalam hidupnya menjadi susah. Ainung ngabe habis. Hata-bata madok aru dulu-dulu. Buido masursur. Habis. Molo disursuri. Idamu madong dokan waing. Dulu-dulu kiad do binereng dihutai. Alay nga gabi perumahan. Ala disursuri dulu-dulu ki. Arta say gudang pe. Buido habis. Molo di topik-topiki di sursuri tu akan naso record. Ujung aha mana masa susah mana masa di tonga-tonga ni ngoluna. Masa musema di tonga-tonga ni luat si adaoan ni ibana. Masa halio potir. Ise horoa patagam-tagam ikonadong masa nasongoni. Jala di tonga-tonga ni ngoluope taboto doa munak kamanginang. Di zaman krisis tahun 1930 lalu. Adong gojolma, naung memesan jabu tu developer. Iso botosa krisis terjadi di tahun setiap lalu. Ujungnya sudah imana laho mamongoti sada jabu nauli, sada jabu nai baru. Karena memang tidak ada yang tahu hari esok, hanya Tuhan yang tahu. Alai boado ita di tonga-tonga ni ngolu diajari turpukon. Unak tapas suasa ehon nasa nadok to hapta di tonga-tonga ni ngoluon. Sarihon hari sugot. Idoban dari kok jolma menabung untuk masa depan. Jala menabung di hapor siaudu penaru mikot. Menabung untuk supaya masuk besok lusa ke dalam kerajaan Allah. Unak pala di tanoko menabung. Alai doko madiara jaon di debata.
Duku masusa ibana, aturan na somal di pangan ibana akan natabo, akai dahat do di pangan ibana di bagas ni amana, alai di sakapi rohana do duk susah ngoluna, lao mahiadu ibana tu sada halak, asaboy niyan ibana mangan mangato ni dahan ni babi, taida majolong irina manginan. Wado jol manaong somal mangalang natabo, mangalang mi pangsit, mangalang mi goreng, mangalang saksang, alay gabi sa tabi dahan ni pinahalubo langon, dang mungkin ni tarjalo. Alay sudah terpaksa, nasi sudah jadi bubur, songon nanidok ni paruk pamani. Dang mungkin beboy mangelak siya kenyataan na masa, pedang dapot sa. Ngiri. Pinalubu naeng rap dot ibana sa pangana do pinalubui rap mangatto ni dan ni pinalubui pedang dapot sa. Alanido amuna kadongan molo taida di bagasan turpukon diajari do ita boado ita manari konari sogot una kolan na di tanon satokin tanikmati ape ujung nga hita huma susah jala alanido ban nari kot ita jonok tu debata unang madau ita sia debata ai halak na madau sia tuhani jalon na do dingoluna hasusa danggabe hadingkanon danggabe hatabo molo pe bana boy di tonga-tonga ningoluna nikmat satokin alai dukoni gabe hamagoa dojungna gabe hasusa dojungna napadu aho namuna kadongan ado panol solion di halak namadau sia debata jala di jakko debata namadawi disol-soli rohan yang anak siang dianod pangala hona naung salai dohot disol-soli do tu bagasan rohana muse songo dia pangala hona naung solayak de dia do paniamana rajuma di mana songo anak alani di paulak matu bagasan rohana di dokma mulak mau tu damang jala dohonokku matu damang dak pola berajuman na anakna asal madi jalo au songon anak gajian sada amuna kadongan adong do sada cerita kisah ni sahalak paropua non namar baju dang adok kebebasan di lehona mana mulak sian parkarejoan mulak jam pulang kerja dari kantor harus masuk ke rumah biar ramatai sotung mangadangi boruna ai holanido boruna muse siap mulai SD 1 na perguruan tinggi petotong do songoni pabain ni amanai karena merasa terkekang seperti seekor burung dalam sangkar makilala si boruon tidak ada kebebasan alanima lau mau tu luat nada jala disamma hulului karejoku molo boy asadong kebebasan diau menikmati ngoluon aidak ya makilau nikmat ngoluon di jolo ni damang na natorason ni narohana lau mai bana tu luat nadao dilului karejo sian sada instansi tu sada instansi siap perusahaan tu perusahaan dang dapo karejo nabi noan na sinamot lam manipis dang adong dapo karejo ujungnya di sadatiki diputus sonibana PSKP jadi mah asal madong hadalan ni hepeng gabelau maibana tu PSK melacurkan dirinya jala dung melacurkan dirinya ibana tohodo tutu tabodo pakilalana gudang masinamot ai gudang mana majono ibana ala dong dorupana musa jala di ujungna ala margati-gati donganna marsahid mah duko marsahid mangarimangi mah dirina molo di sonau totong songo dia masugut nama satu awado paku di nganan si hadawano ramate piawa tikna suku buron di jol maduaun narohana ala di hubai masurat tuna tua-tuai
Di bae mabarita tunatorasna mula na mau bapanin. Pitorlas dorohani bapak na majaha surat nai. Diarahod do todong na neng ro mulak boruku rapi tamanomu tu terminal nin. HP yang go sakap ni boru na molo so ditomu au tu terminal torsono kudo pardalana kulo masongoni songo dia petaho parmate kusugut bayi mai. Alaina malas ni rohani amana majako boru na mulak jala di bagasan ngolu ni amatai di patu du hodolas ni rohanai ditogihon akatodong nama nomu borunai. Itu merupakan suatu kasih daripada seorang orang tua terhadap anaknya. Mudar hudo ini narohani amanai ubay na songoni gogo ni rohana mangarahon akatodong na ikorap ita majakon ikorap ita mangalap boruku nasa sadai las rohana amunak kadongan lo bisiani do pelas ni rohani debata macakon akan najukat najahat pardosa nasumalin mololo laho manopoti dosana tu debata danga dong ditulak debata sia jolona kajol manarotu ibana manopot ibana danga dok ya hata ni debata ruar dakutada ho ninna tujol manaolo mamudukon saluhut parula anna di adopan ni debata alai totong do kap debata majakon halak nasongoni jala laus las dorohani debata majakon songon na diturpukon las dorohani amanai di nagabe mulak muse anak na siang giani manopot ibana anggo di rohani anak siang giani tukso di jako petaho awanakna asal ma mula kau jala bui manganau ido di rohani anak nai gabe songon sada halak gajian. Alai lo bisianido pitor di halaputi amanaido marsuru akan aposona boan ulos na umuli sehat dohot lo bunap inamok moki jala jauh aka paruning-uningan naeng manortor naeng manga kita marlasni roga ido di hatahon amatai majakon anak nai songonido lasni roga ni debata mida ita songonido lasni roga ni debata majakon alak naolo mulak dala naolo muba di tonga-tonga ni ngoluna songon nata ni eden yakaya parupuan naki angi asiroha male Tuhan kan itu diau nalilu di tonga-tonga ni ngoluna di portibion moloro tu debata ro doa Tuhan mangangguko sudi dosana tu debata dijakon do dijakon danga dong na tertutup di depan di debata danga dong na ditulak debata las dorokan di debata songo dia pe pangalahon di jolmai di tonga-tonga ni ngoluna bagaimanapun dia sifatnya dulu kalau memang dia mengenal dirinya dan mengenal Allah maka Tuhan juga membuka pintu baginya untuk menerima ido naik pinang ido ni debata pertobatan. Alani do amunak kadongan dang lomoro kan ide bata mate parjahati di bagasan hajahatonna amu mula ni parjahati matu mudal khodosana ido di pangido de bata jala molota takasi hatani deta nomor 424 di buku deta ayat 2 mago di bat portibion daging don di dohot rohakon holan Yesus paluahon salut naparanguhon bahwa Tuhan tidak pernah membiarkan kita mago di baik portibio alai lo modo roani de mata mulak mahita tu mudal hodalatan aja hati asalas rohani de bata dungin apa tuluan nang idaut tamarite ite turpuk tadi bagasan tikyo gabe sitiru holong ni rohani de batama hita taida doa munak kamangenang sikap ni anak si hahani dina mulak angginai hola di bege ibana hatani naposo ni amana pabuah hotu ibana nunga mulak angkin ninna pitor mohot do ate-atena pitor mangiburu do ibana
Pitor didok do di bagasan rohana. Ya lu mamau pinyani bahasa pole kumulaki idora di bagasan rohana. Dang lo moro ana mulak angkinai. Ido banda dang ulu ibana masuk tu bagasi. Alai las do rohani amanai didapot to do ibana. Diapo ido ibana. Dilehon atorangan dapit to di pastapi. Ayang do ama songoni. Takangi bayonin netori pastapon. Nangi alai yang gua mana na di sonon mangaliat telada do dia poi do anak nasihahani dak pitor lahosano dangin dang diusir. Jadi di bagasan nguluop perikot do ita marsiajar sian sifat ni amat taon sian sikapna na mangilik dohot nama katakon tu anak siahani asa diboto anak siahani bagaimana sebenarnya yang terjadi di dalam hati daripada bapaknya yang benar-benar dengan sungguh-sungguh sukacita karena kembalinya anaknya. Ala yang gua anak siahani di do salilingon aurap doto suya di leoko habing sada ay walan habig sada do narikot ati ama inang ayang go olak habig sada do palas roata di tonga-tonga ni Portibio da pola maul haru habig sada alai matuntutan ni anak si hahano dia tong rohana do ala nungalau jalang anak siang diani jala di pasuda di pasuasai kona arta sinamotna gabe sogoro hana ala mulak mungkira di bagasa pikiran ni anak si hahani sogo muse bagion dia matau ma muse tua tuson bagi aki mau rumah bagi aku atik naido di bagasa rohana alana na juta songoni masa di tonga-tonga ninggolu ni ita jolma karena kita tidak bisa untuk memberi yang terbaik kepada saudara dan juga kepada orang lain. Alanido bana di hatakon amatai naung mate do anak kon mulak mangolu jala nung ngagabe cupang naung magohiam. Maka saya bersuka cita balgani rohani amatai ai nunga dirajumi mate anak nai nunga dirajumi naung lau litun siat jolona alai mulak muse nunga dirajumi ya lilui tapi dia kembali ke jalan yang benar maka dia wajib bersuka cita jala didok tu anak nai salilingon rap doho tau rap doho salilingon muse di jolokku doho lomom do menikmati na dijoloki ido maksudnya amanai dang adokku beda hoko jala songoni do tu hatai dang adok kita di bedahon salilengon ita rap do tu hatai nang nama dau pesiat tuhani rap do ita rap majalo las ni roha ala nido bana songo topik ni minggu ta sadarion di dok las ni roha di hamu ngulak ni anak nama gui songoni do las ni roha ni debata di kita molo mago pedo ngatai unang gabe laos tado doni do ngatai muse mari ite akahata naliluon dohot si pamunuon alana taboto kasus na pamunu taboto kasus na akadosa di ulai bana alamu barohana gabe tadok muse merhua muse robayon tadok muse masongo kata ni detai nungala oro muse nahita ape las dorohani debata nalawi pe mulu mulak ditada dalana las dorohani debata jala unang tawolok-olok unang gabe tarehe mulu mulak jol matu dalan nasitong ikodot doi tamar las niroka i matada ni naong mian holong niroka ni debata di ita jala kita pe iko gabe sitiru holong niroka ni debata ido ita asa tutu ita naung gabe dohot partohap di harajaon ni debata saliling ni leleng nai amen martang yang maita mau lihat ema Tuhan di paingot todo kami di minggu sadarion marhite-hite upama na inatakon ni Tuhan Yesus mangaraho kami Tuhan di tonga-tonga ni nguluon asa unang gabi hupayuti utami hisap-hisap ni daging nami Tuhan magoan alai asa totok kami Tuhan marpanatap marpanarihon tu hari sugut alai Tuhan lausongoni manang di nguluon asa ingot tami mulak tuho Tuhan mulu holang siak jolom jala asa partoha pami di harajaonmu jala unang gabi siki rohanami midahalak na di jakoko Tuhan alaya salas rohanami dohot aholongan nami mana sidang songon holong ni roham naung pinatupami ale Tuhan tatak mahuria mon namarlas ni roka di bagasan tikyon dinanaing mangyaki patupahon pesta gotilon
uka marokani ruasmo Tuhan, laho patupahon akan narikot di pestai. Dumobi Tuhan sadarion di sakapi naeng patupahon patujulo ni pesta gotiloni marite-ite wik namakalasosa. Sai patau matuhan saluhut kegiatan ni gabe manupak tuaka las ni roha di tonga-tonga ni kuriamon. Saya si roham tatak maruasmu na di bagasan parsaiton pamalum masahit nasida amanami si tukir asiroham Tuhan. Sai pasu-pasu akaubat na pinakena lehon gogo pasuang Tuhan hai pasonna lasongo ni nangakan asing ali Tuhan de batama nami sai ho matotong na mangalehon roha asadaon di tonga-tonga ni kuriamon parhalado rap dohot ruas namarlas ni roha lani ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun perkawinan sai lehon masilas ni roha namanoktong nasya koi Tuhan akan asumakapi sakap nauli na denggan dingoluna patulus may obar tulomo di roham ale Tuhan saha tuho masadok kegiatan ni huriamon jala tau asang hapon di goarmu may mau liate madiho sai pasu-pasu masyan na mekmet dohot saha tu nama tua ruas ni huriam akbpd pot duaon asa gabi pasu-pasu tu akan na humaliang marhite Yesus Kristus calo matang yang nami amen. Mari dita laos na pasaat mapiliata. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Ale de batama nami na di banua gijang hodo haroroan di saluhut silehon-lehon na denggan dot nasa uli basa na mauli utus. Upasa tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabi uap na khusus di jolo. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asau paraseang hami pilihanon pati bulo na raja on mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai maroha nami marite ite todim. Asalam kada hami godang nisile olehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Gijang sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di banua tongaos songon di banua gijang, lehon matu ami sadari onang uluan siapari, sai samadusa nami songok panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jal asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Amen. Selamat hari Minggu mari kita alat perudutan ning huriata do kegiatan pesta gotilon na hinasuton ni week 10 sada pasak matu MC na. Pinangidoho tuhita saluhuna amanami anami naro di parminggu manogoton asa hudul majolohita asa tabege persembah iman nanaing mangurupi manang kamangalehon gogo hita tu panitia huddo pesta gotilon Roma hita tujolon sian sektor 10 sada Jeriko amanami inanami tapa hudul jo satokin hudul jo hamu amanginang asa tabain pangurupiota tu pe